Yeah. Pa 1 June helicopter nake chito kuti MH, okay? Inapanga emergency landing. I don't know kuti tinokuti anga inagwa. Okay, inagwa. Okay, iwa anoza kuti inapanga emergency landing. Okay, nangotela madzidzizo chini chiri bwino. Koma inatela madzi. Chako mweko chako Iran madzi akuyana nacho. Okay? Chimachoka mu SSS Abraham Lincoln. Helicopter imenecho. Munali tu asilikali okwana atatu. Awiri anapangula rescued. Commander Mods. Dzina lake timamucha kuti Commando Gabriel Edwards. Nkola amene commander amene na Yesu anagwa nawo. Awiri anapangula rescued, anapulumutsidwa. Koma commander amene sanapezeke. Commander amene analisugulu limodzi la amene ankalamula zoti akapheso pali midwa ku Iran komanso ku skulu ya ana aja, okay? Kuma anaphana sikisija kutacha. So iye uja anasowa. Bas, just like that. Anasowa. Anamuyang'ana kwambe pa 1. Pa 2. July mwezi omwe uno. 1, 2, 3, 4, 5. Anamuyang'ana kwa 102 hours. Fufuza munthu amene kumfufuza commander amene. 102 hours anamuyang'ana. 14,000 square miles. Kumulika wangana madzi. Commander amene sanampeze. Commander amene sanampeze. Kenako anango bwesa conclusion, anangomaliza kuti akuluakulu anafa. Nkuluyo anafa tingo amene timsiye basa amene. The Navy has suspended the active search for a sailor missing since Wednesday. The sailor was reported missing after a helicopter from the USS George H.W. Bush aircraft carrier went down in the Arabian Sea. The efforts concluded early Sunday morning following an extensive search. Kwa mu June inagwaso ina. Imeneyo ndi akuti anagwesa tema Iranians anthu aku Iran. Koma sakudzozera anagwesa wanji, sakudziwa. Adakufuzabe chifukwa chimene anapangira. Ndi mu June imenemo ndi kumaosa anapulumuka. Koma iyi akuti inangogwa amene yoka. Palibe amene anagwesa yayi. Akutero utu. Right? So nkulu yo commander anapita anasowa koma kuti bezoyika maliro. Chifukwa munthu othupi usanapezeke. Ndesi zikudziwika. Kuli mmadzimo ka Iran inamutola ina Iran sizidziwika. Ka anafika momwemo sizikudziwika. Koma Americans anangobandi conclusion yoti munthu warani basi wasowa basi wafa. Nangapanga bwa munthu kumuyang'ana amene 14,000 miles kumuyang'ana kwa 102 hours osampeza. So that's the issue. Timafari kuzaniza nkhani imene ikaye. Tibwerere ku nkhani yathu ma hostilities zochitika za nkhondo pakati pa Iran ndi America zikuti bwanji chabwino tikuyendera pati. America patina kapanga attack ku dziko la Iran tsopano yabwezera, okay? Koma kubwezera kwake lero liyonjezera chiwerengero. Apanga aphwanya ku Jordan atumiza ku mabomba maiko 6. Yes, maiko 6 course atumiza ku mabomba, especially kumalo a mabaraks na America. Ku Omani, ku Jordan, Qatar, Kuwait, Bahrain. Okay? Inaita ndi chani? Inaita ndi kuti ndi should be UAE,
Qatar, UAE, Oman, Jordan, Bahrain koseko ndithu atumiza kwa ndithu zoponyaponya. So mpaka na aumani ati zukhala banji inu mese ndife tikukambirana chifukwa Abbas Araghchi ndithu anali ku Oman. I think so kadaka komweko akambirana zokhuzana ndi pa Strait of Hormuz kuti apangepo bwanji. Anyway, nkhondo yabwereranso mchimake kachikena. Ceasefire yatha. Trump ndiye anathetsa ceasefire. Muhammad Galiba, speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran, wanena kuti tinakuwuzana inu Americans kuti mukuyenera kukhala anthu achilungamo. Kulipira no zokhotakhota koma pezi zoti mukuyuza njira zanu. Ndefe tinawuza zoti ife sife anthu osewera nafe ayi. Muhammad Galiba wayankhula zilizo, wayankhula zimenezo. Chabwino. So meaning ngono zoti apa nkhondo sopano ili popo. Koma always nkhani imwe zabwerera soja ku Strait of Hormuz. So ma Americans amapempha kuti bwanji pa Strait of Hormuz pakhale potsegula. Ceasefire yatha kwa pa Strait of Hormuz pakhale potsegula. Komanso zokambirana naso tizikambiranabe. So Iran yawaza kuti ndi chikhale chani. Inu ndine tikumenyana. Ndi tizikambirana. I mean, it doesn't make sense. Tik, asai, kuti nkhani ngala banja. Tik, iweyo mesa. Tik, mesa nanga pa nkhani yo. Inali yoti iweyo. Tik. Nanga sa papa ndiye zinakhanga ngati I mean, are you telling me kuti zemveka kana kuuzangu zilo chibagala. Bas wafa. Ndoga mukambira naso yani. Umenyana kuti muphane. Zo Iran na magema amene ndife sagwira. Strait of Hormuz kwacha kutseka. Zokambirana kulibe zokambirana amene ali okambirana. Zaima kai bati pomwepo. So CENTCOM, US Central Command, ena kuti zimene ndikubweza kwambiradzana ikubweza kunena akuti Strait of Hormuz tikupanga control ndife. Akutero Strait of Hormuz tikupanga control ndife. Pakadali pano pa ndiyotsegula mashipi kazidusani akutero. Iran inozira tamana mezanani desana kudusa tuone. Dusani tuone. Anthu okha ndama kuchita mantha aphanga. Ife zonungisa shipi ya ife ndesigwira. Akubweza zomwe zija. Zomaraso dandawa kuli freedom chenchani project. Mukadusa ndi ife tikakuperekesana. Koma akakuphwasula shipi yanuyo. Ma Americans sura abanga refund. Zikhala zanu zimenezo. Ndi anthu adziwaso kuti Allah America tisiyamalere. Nda sauransa kudutsa. Ndi akuyesa kufuna kwapanga convince anthu. Kuti ndipotsegula teni. Koma ayi ndithu sipotsegula. Patsekedwa. Nkhondo yabwereranso. Ma negotiations akuti alipo Trump akuti alipo koma nayima paibe amene akukambirana. Mukambirana bwanji. That's all. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras.